A hi Vatsonga va ka hina. I wa luya mi n'wi tivaka. Se loko ni se subscribe se wa va na nkani, ni nga endli na ti-video to fika 20, kha ni kombela, se ni kombela mi subscribe. Anyways, se a la ni khome sign free. Van'wanyana ma swi tiva ku wa ku hlulanyana laha ka Munghana Lonene, ka Trescent Awards, ka best hip hop ne? Best hip hop, yeah. Yeah. So ni khome ngwenya lawani, so i ta sungula kwalaya ku mani infrastructure, se ni na award hosi ni dumini. But then chances a ku na lava va nga mi tiviku. Yeah, Sign Free i Simeon Freedom Hlungwana. So vito Sign Free ri tsemiwe kwalaya ka mavito lamaya, Simeon Freedom, hlanganisiwa kahle kwalano, swi endla vito Sign Free. Vutshamo ni ta suka ka Guwela, a Giyani, ka Guwela, ka Dzumeri. Yeah, hi laha ni nga tswariwa kona, tlhela ni kulela kona. So swa music hosi swa hlupha. Ku na van'wanyana for sure va byela ku va swi kota ku yimbelela va ha ri ntsongo. Ku na van'wanyani va lo swi tsakela hi voxe, ku na van'wanyani vo swi vona ku hayi man, rest leswiwani swi le ndzeni ka mina. Swa n'we music, how did you come about kumbe ku hayi man, na yi sungula mhaka leyi? Yeah, mhaka ya vunanga ni tshemba ku i nyiko leyi sukaka ka Xikwembu. Ku mhaka ku sukisela na ha ri ntsongo, khale ni khe ni rhandza vunanga. A ni chaya matafula xikolweni, ni yimbelela ni endla ti-beat nomo, ma twisisa? Ya, ni tsakisa vanhu, kuma ku vanhu va rhandza ku tshama na mina, va lava ku twa ti-beat ta ku biwa hi nomo, kuma ku ni imitate track ya munhu so. So yeah, so until ni ze ni fika xikolweni, ni own laptop, ni sungula ku install va Fruit Loops kwalaya, se ku sungula ku chaya chayiwa until today. A va hembi ne, vi hi xavela n'wana wa mulungu laptop, u ta trade, a endla mali, xavela wa muntima haka kuma se ki DJ. But anyways, sa a hi fast forwardeni, a hi ngheneni ka timhaka ta ku ya hi n'wina hosi, mi fike njhani laha mi nga kona, ku mi tikuma se mi win ti-awards, mi na nominations ta several, mi tlhela mi nghena fan base leyi mi nga ka yona, cause a swi tiva ku who's behind you. Yeah, i xo sungula lexi nga ta xi vula i hard work. Loko wo tirha hi matimba ya ku tshemba ka mina, hambi xilo xi ti kombisa nga ku xi nge humeleli, xi nga gina xi humelerile. So na mina loko na ha sungula vunanga bya mina, a no tiva hi vunanga bya mina, byo tiva hi vamakwenu wa mina na makhelwani ntsena. Mara hi ku tirha hi matimba ni yisa mahlweni, ni fositele ku ndzi ni kuma i vanhu lava nga ta yingisela, va ni hlamusela ku okay, swilo swa wena swa tsakisa, hi ta tirha na wena hi ku pfuna hi ya mahlweni ku kota ku humelela. So ku na vanhu lava nga ni pfuna ku ta ni ta fika laha nga fika kona. Yeah. Swo yila ku va vula kumbe? No, a ni hlamula xivutiso. So yeah, vanhu lava ni tirhaka na vona sweswiwani ka khampani ya Bali Music i Hamish Ntuli, Delight Mokwena. Hi vona vakulukumba lava nga ku ni manejeni ka nkarhi wa sweswiwani. Hi tirha swin'we la ka khampani liya ya Bali Music leyi nga record label. Record label leyi mi tirhaka ka yona. Yeah. So let's fast forward, going to the awards. I guess the recent one yona your biggest achievement. Yes. So xi tike ku fika kwihi ku mi kuma? How was it, the feeling ya ku loko, and I'm hlamulanga na phone hosi loko mi fonela, a swi ri njhani ku loko mi swi twa ku hayi man, mi hlurile? Phela swi vula ku loko se mi za mi hlula ka Xitsonga Music Awards leti nga kulukumba from MLFM, swi vula ku now you are appreciated by your tribe. Yes. Swi vula swona hosi. So how was the feeling and how was the road towards it? Yeah, eish, a ku tika swinene, tanihileswi mi swi tivaka ku vanhu lava a ni nominate na vona i vanhu lava va tivekaka swinene, na vona va nga ku tirheni matimba, na vona ende va rhandziwa hi vanhu. So a ku nga olovi. No khensa ti-fans, va vote hi matimba swinene. Vhela ku ri vona ntsena va fanele va determine ku i mani loyi a winaka. So ti-fans ta mina ti fike ti hlula, ti ni hlulela. So a ku nga olovi. So mina a ni tsakini swinene loko ni wina award liya. Na namuntlha na sweswi hi nga yima swin'we la, na ha tsakile. Swi za mi tshemba ni hi mina mani? A swi olovi. A swi olovi. A swi olovi ku tshemba, hi mhaka ku hi tele ka game leyiwani, un'wana na un'wana i lava ku wina, un'wana na un'wana i tiva a ri muwini, un'wana na un'wana i titwa a ri best. Ma twisisa? So loko mina ni titwa ni ri best impela ni tlhela ni humelela, ni va ni ri best ka ti-award, ni va ni kha ni hlula, swi kombisa ku vaseketeri va mina ni va tirha ntirho lowu va wu lavaka, because hi vona va nga ni vhotela, then ni kota ku hlula hi ndlela yeleyo. You also just released a single, was so what motivates you to do certain kind of music? Ah, leya vulavula hi timhaka to kahle kahle na ku twisisa Ngolovani, is it celebrating the award, ku komba van'wanyana ku swa humelela, kumbe it's more like remotivate with the award ku it has been there before, kumbexana what's up with it, the new single ya Ngolovani? And another question, kombela ku tihlanganisa, loko mi nga yi twisisanga mi ta Okay. It was Ngolovani motivated by the win ya the awards? Secondly, has it been there before? Then xa vunharhu, what motivates you to do music? Do you sometimes minkarhi yin'wanyani ku va ku ri leswi mi swi twaku ndzeni, kumbe minkarhi yin'wanyani ku va ku ri leswi mi swi vonaku a byaleni? I yini xi kahle kahle, what ni sure ma xivutiso xa mina, what pushes you to do certain songs? Ya, i Ngolovani i risimu leri a ri ri kona, ri endliwe masiku ndzhaku before munhu a wina na award liya. So kambe xivutiso xa vumbirhi a ku ri ku ni hlohlotela yini ku tikuma kha ni endla vunanga bya sona. Loko mi yingisela tinsimu to tala leti ni ti endlaka, ti va ti kha ti fambelana na ti-situation ta mina kumbe ta van'wani vanhu. So mina ni languta swilo swo fana na sweswiyani ku i vanhu va ta relate na a ni lava ku heta nkarhi ni yimbelela ni fana na voice, kuma ku munhu a nga a swi n'wi pfuni nchumu at the end of the day ku a yingisele risimu rero. So loko ni langutile, vanhu vo tala va le ku ringeteleni swilo swa tsandza. Ma twisisa? So ringeta ku va kombisa ku hambi namuntlha swi khe swi tika, fositela ka rin'wana ra masiku swi ta olova. Hi leswi swi vulavulaka hi risimu leri ra Ngolovani, fositela yena mahlweni u tirha, a ri motivate-angi hi ti-award, a ku ri roho risimu leri taka. So so hinkwato tinsimu leti you're trying to relate to the people? Yeah, tin'wani ta tona a ni ku loko ni vula leswiya swa ku ni ku ni nge endli risimu ri heta ri nga pfuni nchumu ka munhu, a hi ku motivate ntsena. Fanisa na hi le phatini, a ni loko hi ri phatini hi ta enjoy rona, a ku tleleki. Ma twisisa? Tinsimu to fana na Navenave, loko munhu a ri na ximatsatsa xa yena, u ta kota ku a relate ka risimu leri. Like ni endla tinsimu leti vanhu va nga ta relate hi tindlela to hambanahambana. Okay, can I please take you back? Because who motivates you ka game ya music? I want to be specific. I'm doing, eh? I'm limiting your motivation around the artist that's on. That's on. Who motivates you? Swi nge endli ku ri hava loyi ka Vatsonga a nga za am pusha to do certain things. You talking about an artist or a The artist who Artist, the okay. artist who you kahle kahle artist na le ka sweswiwani ka music wa Xitsonga, mi nga ta ku at least loko no va ni endle risimu na Damani, kumbexani Damani u ni phushini, kumbexani ku na swin'wana swi ni tsakisa ngopfu hi yena, swi ni phuxaka ku ni endla swilo swa so. Ya, loko hi languta, loko na ha kula, na ha ri ka age ya loko na ha ri teenager, a ni yingisela tinsimu ta Muchangani swinene. A ti ni bela swinene, ende a swi kala ku u kuma munhu wa Xitsonga a yimbelela vunanga bya hip hop hi ririmi ra manana, tlhe swi va swona swi va 100%. So ya, nkulukumba luyani i ni motivate swinene. Ya, hi yena a nga endla ku ni swi vona ku swi possible ku u nga endla vunanga bya hip hop hi ririmi ra Xitsonga. So hi yena munhu loyi a nga ni motivate after fika namuntlha. Na Muchangani? Yeah. Okay. How difficult is it with artists ti fikelela ka n'wina, and how much are you helping to not through features but then through advices? How open are you to the market? Kumbexana exclusive. Yeah, loko mi ta cheka last year, hina tanihi Bali Music, a ku ri na ti-events leti a hi ti endla, a hi ti vitana Bali Music Tour, laha a hi ya endhawini, hi fika hi invite ti-artist ta ndhawu yaleyo ti ta perform. Ma twisisa? Xikongomelonkulu a ku ri ku hi languta hina as Bali Music ti-artist. Leti nga koho leti nga disadvantaged hi swin'wana na swin'wana, maybe studio na swin'wana na swin'wana, ku yi ti nyika chance ya ku ti-performa, ku hina hi ti vona na van'wani lava nga koho lava nga hlalela ku va ti vona ti-artist letiya, ku va ta kota ku pfuneka. Hi yona ndlela leyi a hi tirhisa tanihi Bali Music, ku hi vona ti-artist leti ta ha taka, ku maybe hi nga kota ku va pfuna va tirha na mina or artist yin'wana kwala ka Bali Music. So mina ku tshema mayelana na timhaka ta ku swi tika njhani kumbe swi olova njhani ku tikuma kha i tirha na mina ka mhaka ya feature. What feature? I said, how exclusive are you? Oh. For, no, not only for Which the means feature. that answer yi kahle ka question ya mina. I'm exclusive mina. A swi tiki ku artist yi perfect. Hey, a ni la ku pfuniwa swin'wana lowu yingiselanyana risimu ra mina ku ni byela ku ni xota yina laha. I'm Ali, kumbexani mi ri hayi hambi wo tisa 1000 for I'm in, ne? Ah, and because na mina ni pfuniwe hi tin'wani ti-artist, ma twisisa? Na vanhu lava ni kota ku So mi nga vhe mi access. hlamulana liya mi nga ti endlela. Ya mhaka ya feature, vhele i na ku advise vanhu ku humelela hi ku kuma i tirha na munhu loyi. Xin'wanyana was, let's go as far as distribution ya music. Na ku va na genge yin'wana ya ku nghena kwalano. Se hi lava ku twisisa timhaka to which way do you prefer in music distribution? I'm going to release an album. Mi lava ku yi humesa njhani? Hi yihi ndlela leyi mi nga ta ku first preference from your team? I ku xavisa online ni vona nga ku hi swona swa best, because na yona buti, hey, loko u fanele u ya xavisa a Joni, u fanele u tirhisa petrol, already se i luzini, ende na Beyonce i nge khandziyi xifulamachini ya ku xavisela CD America. So what I'm trying to say i ku swa cheap i ku xavisa online. I think it's the cheapest way, na ku is the easiest way ya ku vanhu va nga kuma music wa wena. Van'wana loko i xavisa online va ku va tlumba na woho, va ku munhu i le ku browseni, a fika a hlangana na yona, yi n'wi bela plan, ivi va kume fan yintshwa hi ndlela yeleyo. So I think ku xavisa online is the best way. Hosi, loko se mi ta ku n'wina se musicini mi humelelile laha mi nga ta mi tsakele kona, hi loko se mi endlile? Ya, loko ni ta ku ni humelerile hi loko ni ve ni kha ni wina ti-awards to hambanahambana, ku va ku ri na vanhu vo tala lava ni fonelaka va ni byela ku va motivated hi music wa mina. Tanihileswi nga mi byela ku loko ni endla music ni lava ku make sure ku munhu wa relate, hambi ku ri ni endla ngoma ya party song, love song, kumbexana ngoma ya xitsundzuxo, ku va ku ri na vanhu vo tala va ni fonela va ku hi mfo, hi kote ku hlula swiyimo swa so hi music wa wena, wa ni twisisa? Ya, ndlela yaleyo munhu u lava ku humelela hikuva a kha a tsakisa vanhu, ni endlela vanhu music lowu. So n'wena ti tele ngopfu ti-genre ta music na ti-language leti mi nga ti tirhisaka loko mi yimbelela, and you know ku hip hop ya Xitsonga at this stage, loko yi langusa music wa Xitsonga, is the less commercial one. It's very hard to actually break through to the market through loko u kha u tirhisa Xitsonga. A ni lavi ku criticize Vatsonga, ni nge vuli ku why mina ni twa onge swi so. However, I think I should mention this: Vatsonga belittle their language. It's swa va tikela ku loko va lava ku tekiwa serious, xi xo sungula lexi ta hleketa ku xi tirhisa loko ku ri language ya vona. Vo tala, loko a ku nga ri vo tala, swi vula ku a hi ta va Xitsonga xi ri henhla ngopfu. But anyways, hi le ku ni hina hetelela. But anyways, why mi chose ku tirhisa Xitsonga out of all these languages, and specifically why mi chose hip hop? Ya, hip hop ni kule ni kha ni yingisela yona. Ku na wun'wana wa buti wa mina, loko a ha kula a rhandza ku loko hi ri kaya, loko xikolo xi huma, a fika a tlanga ti-track ta hip hop. So i music lowu nga akelela wu ni tsakisa loko ni kha ni yingisela, loko ni kha ni compare ti-genre hinkwato, wu va wu kha wu ni tsakisa. Yes, na ti rhandza letin'wana ti-genre na endla Nave Nave is afro pop, Miss Original is afro pop, and na ti-album leti ti nga ku teni, because already ni le ku tirheni, ku na to hambanahambana ti-genre. Laha loko ta cheka na Mutsonga. It's not hip hop, mara hip hop hi yo yi ni tsakisaka swinene. Sukusela na ha ri ntsongo, loko ni ti yingiserini ti-genre leti hinkwato, hip hop yo yi ni tsakisaka swinene. So yeah, that's why ni tikuma ni kha ni endla hip hop. So reason ya ku ni endla hi Xitsonga i mhaka ku ni twa nga ku hi laha ni kota ku ti humesela handle kona. Xilungu a ni xi koti ngopfu, xa ni limita. So Xitsonga ni kota ku vulavula xin'wana na xin'wana lexi ni xi lavaka hi ndlela leyi ni swi lavisaka xiswona, because loko ni khe se ni zamanya ku rap-a hi Xilungu, ku na laha ni nga ta fika ni stuck-a, ni nga swi tivi ku ni fanele ni swi faka njhani, mara ka Xitsonga swi nge endleki sweswo, ni kota ku flow-a kahle swi saseka. So Hosi, do you have do's and don'ts ka music wa n'wina? Do you have something which lexi mi nga ta ku lexi ni nge endli ka music? Ya, mina swi koho leswi ni nga ta ku ni nge swi endli. Xo sungula i ku rhuketela swi nga unnecessary. Loko ku ri ku na risimu leri ni nga rhuketela leri mi ri tivaka, swi kombisa ku ni nga va ni rhuketela ni nga ri aware ku se na rhuketela. Mara mina ni swi tsakela ku kuma ni kha ni Loko u fanele u dyela. No, ni vula ku a ni swi tivi loko ku ri ku A ni nga tiyiselanga. Gogo, Hosi, Eh. stop defending yourself. Listen. I language ya le phatini. Hi swona It's a sweswo. party song. Leswi ni vulaka Loko swona ku munhu loko a dyiwa u fanele a dyela phatini, hi fanele ku hayi, wa dyiwa, wa dyela. Ni vula ku loko u kota ku xavela vanhu mabyalwa, Ha va ta pfumela ku i vavasati. cina na vona. Eh, vavasati va ta pfumela ku i cina na vona, i enjoy la phatini. Okay, right. Va kha yi dyela. So that's why ni vula ni ku loko ri ku ta laha mi twa ku ni rhuketerini, swi kombisa ku a ni nga tiyimiselanga ku rhuketela, a no lava ku hindzisa message wo karhi hi ndlela yeleyo, ma twisisa? So hi swona leswi ni nga swi tsakeli ku swi endla. Nhlamba a ni swi tsakeli ku yi promote, because vunanga byi yingisela hi lavakulu, i vantshwa na lavatsongo. So ende lavatsongo a hi fanelanga ku hi va dyondzisa nhlamba, ma twisisa? So yeah, hi swona leswi ni nga swi tsakeliki, na leswaku ku cincetana hi marito a hi vunanga. Yes, ne? Ni twa nga ku a ni soli van'wani. Van'wani va tirhisa swa ku promota, van'wani vo twanana ku ya a hi nge so hi ta duma mina wena. Ni vula ku mina i swi promota violence. So a hi swilo leswi mina ni swi tsakelaka. So eish, question leyi a ni lava ku yi vutisa yi hlamulekile. A swi tiva, a ni ri ku yingiseleni ka risimu rin'we ra ha kotleleki, loko u lava ku tsaka, follow me. Wala. So a ni tele rito rin'wanyana ku loko u lava ku tsaka, follow me. U lava swifeli, follow me. Loko u lava mahuza, follow me. But then hi leyi ni hlamuleke hi ku ni na hi le phatini mi ma tirhiseni marito lawa. Mara a ni tivi la mi nga te lava swifeli, lava Hi le phatini. Loko lava mahuza, follow me. No, Lava vula ku swifeli. leswi a ni swi hleketa no ku nga why language, because it sounds more attractive in a party. Leswi ni nga swi vulisa swona than loko u lava ku tsaka. So but then na swi ku marito lama ma tirhisa, mi tshama ma tirhisa hosi ka hi le phatini. Hi le phatini, yes. Yeah. So what is it? Ma swi tiva ku yini, ne? Interview yi nga endli leha ngopfu, yi nga ta yina munhu a tshama xikarhi information ya hala makumu a nga yi twi. So what is it that you want to tell the people out there? What is it that you should expect from you? And what is it that you are lacking from them? I ncini leswi mi twa yi nga ri vatsonga nyana n'wina? Do you think your dedication na leswi the market rimbe sponsor swona swa fambelana? Kumbexana ku na kun'wanyana u tirha ku tlula un'wanyana. Do you get my point? I'm okay. Does your dedication or your hard work match your returns? Yeah, rhanga nhlamulo leya ya ku hindzisa mahungu ka vaseketeri. Lexi ni nga ta va byela xona i ku a va yi mahlweni va seketela, a va yi mahlweni va twisa van'wani vunanga bya mina, then va va nyika ti-feedback ku va byi twisa ku yini. Ma twisisa? Hi laha hi yona ndlela leyi ni nga ta gain-a ti-fans hi yona ku kula rixaka, ma twisisa? Hi ku tanihileswi ni nga mi hlamusela ku mina lexi ni xi lavaka loko ni ta ku ni humelerile, hi loko ku va ku ri na nhlayo yo tala leyi vuyaka ka mina, yi fika yi ku info hi pfunini laniwa hi ku va hi yingisele risimu ra wena, hi gain-e leswi na leswi na leswi na leswiya. So yeah, vhele n'wana loko a suka loko a tswariwa i rhanga a deya, then a suka yima a famba a endla all these things. So ka xitepe lexi ni nga ka xona ni twa nga ku swa fambelana, ni twa nga ku ni achieve-ini, maybe ni nga vula ku ni hatlisile. Van'wani va teka vo ma 20 years va ri gamini mavuso. Mina, I mean, 2017. Hayi, tsundzuka marito man'wanyana ma nga tshama vula Casper Nyovest. Xi ku hesela va ndzondzela ku a ni tirhisa ra ku hi nge swi vuli xilungu, mara xi tshame xi ku hesela va ndzondzela ku ni endle ti-career ta wena in a few years, like I did the whole careers. Just to say. Yeah. So mina a ni nge swi paki ku fana na Casper Nyovest. No vula ku loko ni compare yena, a ni a hi swi langutisa sweswo hina ku hi fane ka music hi fane hi rhanga hi fanyana 10 years nyana hi kona hi nga ta wina award. Ni tlumberi nyana leya ka Munghana Lonene, I think it's 2 years and a half, 2017 ta fika sweswi. So ni ta ku a na khensa swinene vaseketeri va mehe, va ni tirhelini swinene. Yeah, swi ni hlamarise ngopfu. Leyi yin'wanyana ma yi hlamula leya. Hi leyi kasi. Thus the work that you put in your art satisfy you as much as the returns, the support that you get? Yeah, ni ku ni hlamula yona. Mi hlamuleni xitsotsi. Hayi, ni khensini. Swi ku tin'wani ku famba ka karhi mi ta tlula. Ni khensini, hayi xa kona.